mun anak berbuat jahat pengguru jar maboknya anak mau untal gajahnya anak gajah diuntal saking saktinya nih apa bezina anaknya ketujuh duduk di kopi pangko tahu lah kopi pangko insyaallah jar kopi pangko tahu lah kopi pangko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد صاحب المعجزة والكرامة وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para tuan-tuan guru, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, bil khusus keluarga besar almarhumah Hajjah Faridah. Mudah-mudahan semuanya yang hadir mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah. Tidak pulang kita dari tempat ini melainkan berataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, dan para arwah yang telah kita hauli tadi mendapatkan kelapangan di dalam kubur mereka. Allah berikan kenikmatan di alam kubur mereka. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala, di pagi hari ini kita dikumpulkan ada di tempat ini untuk mengabulkan daripada hajatnya sahibul hajat, keluarga besar yang hari ini mengadakan acara berhajat lawan kita berataan untuk hadir ke tempat ini. Andaikan kita kada kawa hadir ke tempat ini, apa jadinya? Tuan rumah banyak bersedia makanan, bersedia nasi, bersedia wadai, nang datang saya ikong dada. Nah, pastinya jadinya kada berhasil ini acara. Oleh karena ada kerjasama antara kita dengan tuan rumah mau undang kita, kita nang diundang mau datang, akhirnya acara ini berhasil. Harapan kita diantaranya kita mengharap berkat mengabulkan hajat tuan rumah, mudahan Tuhan mengabulkan hajat kita. Sebagaimana Rasulullah menyebut, man qadha hajata akhihil muslim qadallahu hajatah au kama qala. Siapa ujar Rasulullah nang mengabulkan hajat saudaranya sesama muslim, maka Allah Ta'ala pun mengabulkan hajat inya juga. Nah, ini harapan kita berataan. Mudahan berkat mengabulkan hajat tuan rumah, berataan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman, yang dengan salawat ini
sebagaimana dikatakan oleh Al-Imam Hudzaifah ibnul Yaman, seorang sahabat Nabi yang 500-an tahun beliau telah meninggal dunia. Setelah wafatnya kemudian kuburannya dibongkar. Al-Imam Hudzaifah ibnul Yaman seperti orang hanyar meninggal dunia, padahal 500 tahun sudah meninggal dunianya. Lalu kuburan Sidin itu kebanjiran karena kuburannya ada di pinggir sungai, maka jadi langganan banjir. Jadi beliau masuk ke dalam mimpinya raja yang saleh pada zaman itu. Kemudian raja bermimpi 3 malam berturut-turut bahwa Al-Imam Hudzaifah ibnul Yaman minta pindahkan kuburan Sidin. 500-an tahun sudah meninggal, ditabuk kayak orang hanyar meninggal dunia. Itu sahabat Nabi yang bernama Hudzaifah. Beliau pernah berkata, as-salatu 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam tudrikur rajula wa waladahu wa walada waladihi, kata beliau. Salawat kepada Nabi Muhammad itu berkahnya didapat oleh si pembaca tersebut, lalu kepada anak si pembaca dan kepada cucu si pembaca. Jadi orang nang katuju bersalawat, dirinya beberkat, anaknya beberkat, cucunya beberkat, sampai ke cucu beberkat kalau kita ketujuh bersalawat. Kalau hendak berkat itu berkesinambungan, berkat itu terus menerus bersambung turun temurun di keluarga kita, maka di antara wasiat yang harus kita tinggalkan kepada anak kita, pasani lawan kakanakan, nak cuk jangan kada bersalawat. Karena salawat ini berkahnya didapat sampai 3 generasi. Satu orang yang membacanya 3 generasi mendapatkan berkahnya. Kita, anak kita, cucu kita. Kalau anak kita bersalawat lagi, berarti cucu kita berberkat. Ke bawah pada cucu buyut, ke bawah pada buyut intah berberkat pula. Karena sampai ke cicit, cuit, gemit berberkat semuanya. Karena berkat kita nang jadi tutuhannya berdahulu bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hari ini kita berkumpul di tempat ini dalam rangkaian acara menghauli salah satu atau beberapa orang dari keluarga dari sahibul hajat hari ini. Kita mengetahui bersama yang disebut oleh Rasulullah, mal mayyitu fil qabri illa kal ghariqil mughawwath. Tidak ada orang mati di dalam kubur kecuali seperti orang kapacahan kapal di tengah laut. Kadada orang mati kecuali nang kaya kapacahan kapal di tengah laut. Itu orang mati. Secara umum orang mati nang kaya itu. Kayak kapacahan kapal di tengah laut. Bisa pian bayangkan pacah kapal di tengah laut kayak apa? Aduh saking tengah laut, tengah sungai Barito dikin mau, tengah sungai Kapuas nih mau, karena luas, pekunyong barang jauh, kesini jauh, ke situ jauh, apalagi tengah laut. Bepian melihat di film Titanic, Leonardo DiCaprio, bintangnya bahari kan, Leonardo tuh, film kapal Titanic tuh lihat deh. Kapal yang begitu megah dibangga-banggakan oleh mereka, akhirnya taranjah batu karang, pas miris. Ayo bayangkan berapa ribu nang mati. Ini kapacahan kapal tengah laut. Ada nambah pingkot di papan, ada nambah pingkot di mana-mana kah? Mencari keselamatan. Itulah perumpamaan orang mati. Orang yang sudah di dalam kubur persis seperti orang kapacahan kapal di tengah laut. Siapa yang diharap pertolongannya? Amun berharap gawian seorang haja, rasa-rasanya kada mungkin selamat. Kada mungkin selamat. Di tengah laut bepingkot di papan haja, kira baku surangan di tengah laut. Apalagi di Samudra Atlantik sana makinnya. Rasa-rasanya asa kada selamat, Bang. Pasti kita nih dalam hati mengharap ada bantuan dari tim SAR, ada bantuan dari Basarnas dan lain-lain sebagainya. Kita mengharap juga bantuan orang lain.
Walaupun kita disuruh berisi bekal sorangan, berisi bekal kita besangu, hendak mati ini besangu sorang, tapi kita tetap kada mengandalkan diri kita sendiri. Kita pun mengharap doa daripada orang yang masih hidup. Saat ini kita berhaul, kita berarti mengenang kepada orang mati. Yang mana orang yang sudah mati mengharap-harap kiriman dari kita. Alhamdulillah kita paham, kita mengirimi. Ini alhamdulillah takkan nang paham. Takkan api yang kada paham bah tahu maka tahu. Betinggal harta aja bang, tapi buntat berarti anak ditinggali. Apa ada sampai bahawal kada tahu kisah, bang arwah kada tahu kisah, mahadiahi kuitan kada tahu urusan. Naudzubillahi min dzalik. Nah alhamdulillah hari ini keluarga almarhum almarhumah ingat kepada yang sudah meninggalkan mereka-mereka. Dihauli, dihadiahi, dibacakan bacaan macam-macam. Ini tandanya kita ingat kepada mereka, kita ingin membantu keselamatan mereka di sana. Nah alhamdulillah. Dan di antara fadilat orang nang katujuh mengingat orang mati itu disebutkan oleh Sayyiduna al-Imam al-Arif Billah al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumit. Habib Ahmad bin Umar bin Sumit ini salah seorang wali, pembesar wali yang hidup sezaman dengan Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, abahnya Habib Ali. Habib Ahmad bin Umar bin Sumit, beliau pernah berkata, man dzakara dzukira wa man nasiya nusiya. Man dzakara dzukira, siapa nang mengingat orang mati, maka inya pun diingat orang jua bila inya mati. Hukum timbal balik. Bila kita ingat lawan orang mati, kaina bila kita mati, kita pun diingat orang. Wa man nasiya nusiya, siapa nang kada ingat lawan orang mati, kaina bila inya mati, orang pun kada ingat lawan inya. Ini hukum timbal balik ini pasti terjadi. Maka sadarkan diri kita, bila kita hendak diingat orang pas kita mati, kaina lagi hidup ini kita banyak-banyak mengirimi orang mati. Kaina bila kita mati, kita digerakkan, hati orang lain digerakkan oleh Allah untuk mengingat kita. Makanya kada mustahil orang wali itu, kenapa orang wali banyak yang mendoakan? Orang wali banyak yang mendoakan, haulnya dihadiri ribuan manusia, ratusan ribu manusia. Kenapa orang wali seperti itu? Karena lagi hidupnya orang wali mengingat tarus lawan orang yang sudah mati. Selalu didoakan sidin, dikirimi Fatihah oleh sidin, didoakan macam-macam. Itulah orang wali. Sehingga pas sidin mati, sidin pun diingat oleh orang banyak. Wa man ya'tana bi amwatihi, siapa ujar Habib Ahmad bin Sumit tadi, mementingkan urusan orang mati. Wa man i'tana bi amwatihi bidzikri, dengan mengirimi zikir. Wa ihda'is sadaqati, dengan mahadiahi pakai sedekah. Wal qiraati, dan bacaan-bacaan. Ada zikir, sudah tadi banasyid lagi. Ada sedekah, hari ini tuan rumah mungkin memberi pian hadiah. Ada diberi wadai gambung, ada diberi nasi, diberi banyu. Ini sedekah dari tuan rumah, pahalanya sampai kepada nang dituju. Wal qiraati, dan bacaan-bacaan, ada bacaan maulid, ada bacaan Quran. Dipentingkannya ini untuk orang mati, dihadiahkannya ini untuk orang mati. Apa fadilatnya? Yuqayyidullahu lahu ba'da mautihi man ya'tani bihi. Maka Allah Ta'ala memberikan kepada orang yang mementingkan orang mati tadi, bila inya mati, inya pun dipentingkan oleh orang lain. Bila kita ketujuh mahadiahi orang mati, maka pas kita mati, orang lain pun ketujuh mahadiahi kita. Ingatakan aja tuh, ingatakan ha. Pian bisi kuitan, bila sampai haulnya pian bahaul terus. Ingatakan aja bila pian mati, kena anak-anak pian pun mahauli pian. Tapi sebaliknya bila pian kada mengingat lawan kuitan pian, jaga kena bila pian mati, anak-anak pian pun kada ingat lawan pian. Karena sejatinya bakti kepada orang tua maupun durhaka kepada orang tua itu adalah satu perbuatan yang bernasab.
Allah tidak akan mematikan orang tersebut kecuali ia merasakan nasab tersebut berjalan. Baik kita lawan kuitan, kita akan merasakan anak kita pun baik lawan kita. Jahat kita lawan kuitan, kada pacang mati kita kecuali merasakan anak kita jahat lawan kita. Naudzubillahi min dzalik. Dan ini pasti. Kada bisa kada. Nah, maka dari itu, ma'asyiral muslimin, ketika pian beisi mama, ketika pian masih bisi abah, ayolah baktikan diri kita kepada mereka. Pahami kehendak mereka, jangan kita menuntut minta pahami dengan mereka. Pahamlah. Jadi anak kita yang harus paham kepada mama abah kita. Jangan jadi anak menuntut mama abah harus paham lawan kita. Jangan. Mama di kada paham mun ulun, abah ni kada paham mun ulun. Jangan jadi anak nang itu. Kita yang jadi anak paham-paham lawan buhan sidin. Sidin kada paham mun kita, kada masalah. Yang penting kita paham dengan sidin. Sidin hendak apa kita kabulakan. Sidin hajat apa kita tunaikan. Itu kita jadi anak. Posisi kita jangan minta dimengerti, tapi kita yang mengerti kepada mereka. Paham kah, Bo? Paham kah? Paham kah kada kah? Sidin aja paham, masa pian kada paham? Kita yang jadi anak mengerti kepada mama abah kita. Jangan menuntut mama abah kita mengerti lawan kita. Itulah sudah posisi kita sebagai anak. Mama abah kita majikan kita, kita anak buah sidin. Terserah sidin Mama abah kita patuanan kita, sedangkan kita budak sidin. Itulah posisinya sudah. Posisikan diri kita bisa seperti itu. Jangan sampai jadi anak minta mengerti lawan kuitan, bahkan saat kuitan kada mengerti kita wani menentang dan wani memusuhi, bahkan menghantam lawan kuitan. Naudzubillahi min dzalik. Mendekati akhir zaman, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, min asyratis saah, di antara tanda mendekati kiamat, antalidal amatu rabbataha, seorang budak melahirkan patuanan. Apa artinya? Mendekati hari kiamat, banyak anak nang katulahan lawan kuitan. Banyak itu terjadi. Kuitan kada bekutik di hadapan anak. Kuitan sakahandak anak. Ini terjadi di akhir zaman. Kuitannya sakahandak anaknya. Mak, tapasakan cawat. Hakun, napasakan cawat. Bungol. Yalah. Kuitan jadi huhulunan. Kuitan jadi papatol. Kuitan beretaan. Masalah di rumah kada tahu si anak. Makan tahu beres, tuntung makan kada bisa bebasuh. Terlalu pintar jadi anak. Ini di akhir zaman nih. Belum lagi anak sejurut nang disuruh maharagu kuitan. Kada guru wajar mama juan hendak maharagu. Nah itu lain urusan. Ini mamanya nang kehendakan maharagu cucu. Dan ini kada. Mamanya nih beban sudah banyak, diandaki pulang anak seorang. Jaka anak pintar, macal. Itu nanti haragu. Katulahan lawan kuitan nangka itu. Banyak kita melihat macam-macam penyebab orang katulahan lawan kuitan. Kadang-kadang berbeda pendapat sedikit lawan kuitan, udah bermusuhan. Nang paling rancak ulun tatamu orang bermusuh lawan kuitan itu pertama bermusuh lawan kuitan gara-gara melawan akan bini. Ini paling rancak ulun tatamu sudah. Paling rancak. Wani lawan kuitan gara-gara melawan akan bini. Lawan akan bini lan kuitan tapahwal. Lawan akan kuitan bini hamok. Sarbe santok tak? Apalagi nyembini sudah mau capek, berkacak pinggang mulai nyembini nak. Pian pilih dia nyembini. Mama kah, aku kah? Milih mama pian atau milih aku?
Pilih mama pian situ goreng lan momo situ. Jangan goreng wan aku lagi. Ini bini nang menjerumuskan laki ke dalam neraka. Apabila ada bibinian macam itu berarti pian ridho laki pian mairit pian ke neraka. Sama berdua masuk neraka. Nyembini wani lawan laki, nang laki wani wan kuitan. Pas tangkurannya. Rasok. Insyaallah min ahlin nar. Mun kada betubat. Ayo, ini paling rancak nih tetamu. Makanya sudah disurvei 80% nang paling banyak katulahan wan kuitan lalakian sudah bisi bini. Kenapa katulahan? Karena malawanakan bini. Bini pang jadi bos sudah. Sarabanya bini. Laki ada wani juga. Menjujur larang pang bahari. Menpacang tapi sah kan tinggalam duit jujuran. 50 juta menjujur bahari. Pilih jenya bini, pilih mama pian kan pilih ulun kan. Nabe. Pintarnya. Pilihannya dua, ya jurang mama kah, bini kah abah aja. Wali ini juga. Wali kita nih alih kacak pinggang nyembini. Pilih situ aja. Bila pian milih mama pian, berusaha lagi maka yang pun ulun. Mbah. Amun kita tahu capi bini nang itu maaf aja bang. Mbah musawat bini wan ibu ucap nang itu angsule sakakale. Kadusah lagi maka yang pun ulun keluar ikam dari rumah nek. Mana ku bini bahasa. Nang itu apa takutan? Iyalah bibini kada sekong di muka bumi nek. Apa? Behimat begaduh bibini nang katolahan kayak itu. Magen tak ada. Baik buang aja ranai. Cari bini bahasa hapok tuh muha. Mbah batatai pulang bahasa kawin aruhan. Nah selfie kirim ke inya istilah. Panasi sakakali. Nah bukti nah. Aku imbah pisah wanikam dapat hapok padikam. Nah itu nyamaninya nah. Kalau sudah tiada baru terasa. Baya sudah kadada hanya ramarasa nyasal ja aku bahari nyuruh inya bepandir laninya kayak itu nyasal hapok tuh. Nah makanya jangan kayak itulah, jangan nih paling rancak kita tatamu orang wani lawan kuitan gara-gara malawanakan bini. Satu. Yang kedua ulun paling rancak tatamu orang wani lawan kuitan saat dimana abahnya mati bini. Abahnya mati bini, lakinya kan bisi anak, abahnya nih bisi anak, beberapa ikong, ada lakian ada binian. Pas mati bini sidin, kuitan bininya mati kan, kuitan bubuhan kekanakan nih. Abahnya nih ngaran awak masih pinas sigar aja, goreng sorangan bangun berdua. Nah, aku aja sidin kada tahan mau hidup sorangan, kada kawaja sidin, aku hendak bebini itu hai. Aku hendak bebini yang ai, manui anak nih, sekalinya anak nak bakacak pinggang berataan. Wane pian bebini. Bila pian bebini, kami kada naik lagi ke rumah pian. Dikira nyaman kah kada naik ke rumah kuitan? Bungol. Itu paling rancak ulun tetamu. Paling rancak mahalangi kuitan hendak kawin lagi. Apa maksud pian mahalangi kuitan hendak kawin lagi? Sidin kawin justru menyelamatkan diri sidin supaya tidak berzina. Ridho kah pian kuitan pian malah hong? Ayo, aku je sidin nak kada ko marit lagi. Guring sorangan bangun berdua, guring sorangan bangun berdua. Kadang-kadang bangun sorangan tetap bangun berdua. Kada ko marit aku je sidin ka mana mandak nih nek. Pas sidin malah hong, apa kabar? Nah, sidin kawin berarti sidin nyalamatakan diri dari zina. Kayak itu kekanak-kanak. Ini kuitan dihalangi, bakacak pinggang ha. Ani jepian kawin seumuran kami kadang jajak lagi rumah ini. Kesilahkan kadang jajak rumahmu kada. Paling banyak ulun tetamu nang kayak itu tuh. Apa maksud menghalangi kuitan? Apa maksud? Oh, guruwai bibiniannya kada baik, Pang. Nang nomor 2 nih macam maruntuh wara. Bisakah Anda pastikan seperti itu?
Di mana pian tahu pada ni pacang maruntoh. Kami tahu dia keluarganya tuh besar kayak itu. Kalaupun positif seperti itu, tidak serta merta Anda harus mengancang lawan kuitan. Berikan pemahaman yang baik. Nah, bah kami minta maaf aja. Pian silahkan hendak kawin, kami kada melarang. Tapi tolong jangan lawan bibiningin toh. Kayak itu. Kenapa ya bibini itu bahaya kami sudah meneliti dan kami bertakun dengan saksi-saksi yang ada. Kayak ini orangnya kada baik lah intinya. Oh dintukah jabahnya. Nah itu boleh. Artinya kada melarang. Nang ini nang betatak beteng. Pokoknya bila pian kawin kami kada naik lagi ke sini. Nang ini talalu bener wan kuitan. Itu paling rancak ulun tetamu sudah datang orang ke rumah guru je minta akan banyu gesan minumi kakanakan supaya lama. Itu tak. Ada juga nang amok lawan umanya hendak belaki. Ada juga. Kami je bilang umah belaki, kami kada tahu urusan lagi. Mana ada juga kakanakan kayak itu. Pinanang gaya na inya nama atur kuitan. Sarah umum wae, umum hendak belaki napa? Aku jesidin awak kancang aja masih liur normal aja masih hendak juga toh jesidin aku nang rarajin jesidin aku tarasai aja nang baterai Panasonic sudah hendak juga jesidin marasai na pisang talas kah apakah nah normal sidin jadi anak mah halang-halangi la ilaha illallah. Jangan nang kayak itulah, hati-hati katulahan wan kuitan. Ingat akan bila katulahan wan kuitan dosanya itu bersambung. Tidak akan mati pelakunya kecuali setelah merasakan bagaimana Allah membalas kelakuannya itu. Bahari suah menampiling kuitan. Jaga bilanya kada bertobat, kada minta rela, kuitan kada merestui, kada meredoi, kada pacang mati kecuali merasai ditampiling oleh anak juga. Bahkan bisa lebih sakit. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan anak kita saleh semuanya, salihah semuanya. Paasian lawan kita barataan. Nah, ini ada gegempangan orang katolahan wan kuitan dikira nyaman lah. Hidup mengancang-ancang wan kuitan, apalagi bungol tambuk tak kuitan. Aduh, parah sama sekali ini. Naudzubillahi min dzalik. Ada di guru aja orang kayak itu. Ada, makon ha mencari ada cari ada toh cari nang menyambati kuitan bungol nang menyambati kuitan tambuk ada nusianya nama nampiling kuitan nama hantam kuitan nama nimpas kuitan nama lincai kuitan nama nimbai kuitan di smackdown banyak mahakon mencari bahkan berita-berita di TV itu banyak ada anak membunuh kuitan banyak kuitan dimutilasi, ditatak pohon gulu, ditatak tangan, ditatak batis. Kuitan itu digawinya. Naudzubillahi min dzalik. Ini tanda mendekati kiamat. Nah, alhamdulillah hari ini keluarga dari almarhum membuktikan salah satu kebaktian mereka kepada kuitannya dengan cara mengirimi doa, mengirimi bacaan-bacaan supaya kuitan bahagia di sana. Apalagi nang diharap oleh kuitan mungkin ada kita nang pintar-pintar mengirimi. Iya kalau kuitan tuh betinggal anak kandung nang soleh itu secara otomatis kata ulama pahalanya langsung sampai. Nah, ini kelebihan anak kandung biar dibanding dengan artinya orang biasa. Kalau kita bisi anak kandung kita itu ketika inya berbuat baik baniat atau kada baniat pahalanya untuk kita tetap dapat. Itu dikatakan oleh ulama. Kenapa maka dapat? Karena disebutkan al-waladu juz'un minal walid. Anak itu satu juzu, satu bahagian daripada kuitannya. Di mana datangnya anak kalau kada datang dari kuitan? Berarti keberadaan anak tidak lepas daripada ikut campurnya kuitan. Nah maka apabila anak ini begawi kebaikan secara otomatis pahalanya kuitan itu dapat. Mau kuitan itu masih hidup maupun kuitan itu sudah meninggal dunia dapat secara otomatis. Ini kelebihan anak kandung karena datangnya si anak dari kuitan. Adalah nang datang di pohon binjai, adalah nang datang di timun amas. Wah bayi buka timun emas ada bayi seikong.
itu film di wadah kita kan ada kayak itu. Rata-rata nih pasti gara-gara ada abahnya, ada umahnya, adalah inya. Nah maka kata ulama, bila si anak kandung ini berbuat kebaikan, pahalanya kuitan yang meraupnya. Anaknya ini misalnya halus, belum balik. Orang belum balik itu kan belum karena hukum taklif, hukum fardu, hukum sunnat, hukum makruh, halal, haram itu kan belum kena. Maka apabila ada kakanakan halus nang berbuat baik, siapa yang meraup pahalanya? Mama abahnya. Anak pian tuh sekolah TK, sekolah SD memberi kawannya duit, pahalanya tak ke mana? Tak ke pian. Karena inya belum kena hukum taklif, belum masuk catatan. Apabila inya sudah balik, berakal, lalu inya beramal ibadat, menggawi sembahyang 5 waktu, pahalanya inya dapat, mama abahnya dapat juga. Beniat kada beniat tetap mama abahnya dapat. Karena bila anak itu bergerak sama dengan kuitan dapat untung. Ibaratnya tuh nanam saham di awak anak, maka keuntungannya secara otomatis dapat. Nah, mun anak berbuat jahat pangguru jarang. Maboknya anak, mauntal gajahnya anak. Gajah diuntal saking saktinya nih. Apa bezina anaknya, katuju duduk di kopi pangko. Tahu lah kopi pangko. Insyaallah aja. Kopi pangko tahu lah. Kopi pangko itu artinya mengopi biniannya bakso hitam paha. Atau kopi pangko ngarannya. Kopi pangko. Biniannya bepangko di sini nah. Anak menggawi kemaksiatan, apakah langsung mama abah itu dapat dosanya? Jawabannya kada. Jawabannya kada. Ini sifat Rahman Rahimnya Allah Ta'ala. Bila kebaikan langsung sampai pahalanya, bila kejahatan dosanya kada sampai. Dengan catatan apabila kuitannya memang sudah menasihati, mamadahi, maikhtiari. Sudah anak ini dipadahi, sudah diikhtiari, dipinta akan banyu macam-macam, 5 tajau udah kumpulannya dampe juga. Sudah diikhtiari tetap aja mabok, maka tatkala si anak itu mabok, dosanya untuk inya sendiri, mama abahnya kada tahu urusan. Ini pemurahnya Allah Ta'ala. Nah, ini cerita itu lengkap dijelaskan di dalam kitab Asmaul Husna di bab Ar-Rahman. Lengkap pembahasannya itu. Jadi waktu anak kandung berbuat baik, kita jadi kuitan secara otomatis dapat pahala. Mau kita ini masih hidup atau sudah di alam kubur. Sebaliknya bila anak berbuat maksiat, bila sudah kita nasihati, sudah kita ingati, sudah kita padahi, sudah kita ikhtiari, tetap inya kada berubah, dosanya ampun inya, kita kada ada kena apa-apa. Nah ini keistimewaan nang bisi anak kandung. Yang jadi masalah, apakah manusia ini pasti bisi anak berataan? Jawabannya kan kada. Ada orang yang memang kada kawin-kawin, pun maaf, seumur hidup kada kawin. Kayak apa anda anak? Kada kawa, makomnya lain makom Siti Maryam ini. Lain. Nang kayak Siti Maryam tuh seikung, jadi muka bumi ini. Nah lain dia lagi. Namun ada di wadah kita kada belaki mau batianan, ada mungkin. Itu pasti ada nama rujak. Ada harapan. Nah, ada nang kada kawin seumur hidup. Jadi mustahil inya bisi anak kandung. Ada yang memang kawin tapi Allah tidak mengkaruniakan anak kepada mereka. 10 tahun sudah kita berumah tangga. Namun belum juga mendapatkan putra. 10 tahun dah. Kan ada anak juga belum. Tuhan kada memberi. Kada kawai. Diikhtiari sudah macam-macam, jurang makan kurma mantah bagus, makan juga. Jurang diurut ke sini sudah juga, tetap kada mau beranak. Sudah dah. Kan kada mau beranak, kenapa lagi? Kalau dalam kitab Senjata Mukmin tuh napa ikhtiarnya? Bini disuruh puasa 7 hari.
Bini puasanya 7 hari, laki puasanya 3 hari. Bini 7 hari, laki 3 hari. Ketika hendak berbuka puasa, membaca zikir ya musawwir 21 kali. Dan jangan buka puasa kecuali cuma minum banyu putih wara. Jadi hendak makan kena imah maghrib, pas buka puasanya banyu putih wara. Sahur biasa, tapi pas bukaannya minum banyu putih aja. Itu dilakukan sampai selesai puasa. Lakinya 3 hari, bininya 7 hari. Setiap hendak buka puasa baca ya musawwir, ya musawwir, ya musawwir 21 kali. Insyaallah lambat laun akan dikaruniai oleh Allah Ta'ala anak. Itu ikhtiarnya. Sebagian ada nangka itu. Atau sebagian memancing dengan maharagu anak orang. Bisa berkah maharagu kak anak, akhirnya dititipi anak. Bisa nangka itu, dan itu banyak berhasil. Banyak berhasil. Nah, tapi nilai minusnya yang harus pian perhatikan, waktu pian maharagu anak, waktu pian mengangkat anak, jelaskan bujur-bujur pada saat yang tepat kepada anak angkat kita bahwa inya adalah anak angkat kita. Anak angkat tidak ada hukum mahram. Inya kada jadi mahram kita. Pian bibinian, mengangkat anak lalakian. Anak angkat pian tidak ada urusan mahram dengan pian. Karena inya anak angkat. Begatuk lawan pian batal wudu, dosa lagi. Nah, intinya kada ada hubungan mahram tadi. Anak angkat boleh ngawini umah angkat. Boleh. Kan kada ada hubungan apa-apa. Lain mumpian mengangkat anak kemanakan nanti haragu, nah itu lain urusan. Nah makanya nyaman bila hendak maharagu kak anak itu pian pilih nang ada hubungan mahram dengan pian. Anak kemanakan pian nanti pilih misalnya, itu tuh nyata jadinya. Jadi bila inya genol bujur-bujur kita nih kayak kuitan inya, karena inya tuh mahram kita. Kan kita kada boleh kawin wan anak kemanakan. Nah itu nang kebanyakan kan mengambil di panti asuhan misalnya. Pas mengambil itu kan itu anak orang, maka pian perjelas kepada inya, nak kita ini ada batasan. Pian lawan mama jangan artinya nang kayak ini. Di hadapan anak angkat jangan sing bugil pakaian. Arti lah, Bu, jangan bugil, Bu. Ini di hadapan anak angkat nak bekutang wara. Itu orang, tahulah orang usianya titik liur melihat pian ya, Pak. Nah, bejadian masa aja ada anak angkat menggawi kuitan angkat. Nah, inya kada ada hubungan darah lalu taliur. Nah, kayak itu bila kada ada hubungan darah tuh setrum mengontang. Kada ada hubungan darah lalu mengontang tuh lakas. Nya kada ada hubungan mahram tadi. Makanya pian hati-hati lah. Ampun maaf. Kalau bisa hidup itu imbah kawin jangan serumah dengan ipar. Jangan serumah dengan ipar. Ipar itu bukan mahram kita. Ipar bukan mahram kita. Ibarat dikatakan mahram ya mahram sementara. Karena kita boleh kawin dengan ipar. Mati bini kita, boleh kita ngawini adiknya, boleh kita ngawini kakaknya. Biasanya kalau orang sarumah dengan ipar itu, ampun maaf, apalagi bini rahat bahalangan, bini imbah baranak, kita serumah dengan ipar, ini bahayanya luar biasa. Bahayanya luar biasa. Bini kada kalau dipakai, ipar memberi kepingin. Ya, nan bisa salah masuk kamar tak? Habis ipar nang betianan pulang. Dan ini pernah kejadian. Bininya betianan, iparnya betianan. Digasak oleh kuitannya, siapa namanya nih ikam karau. Itu tadi habis berdua bading ditianinya gara-gara apa? Sarumah dengan ipar. Makanya ampun maaf, ulun kada menyalahkan orang sarumah lawan ipar. Bagusnya kita itu kada sarumah lawan ipar. Bagusnya.
Oh kami guru sudah nang artinya kayak anu aja sudah, kayak biasa aja sudah. Ya biasa-biasa tuh suatu saat bisa setan itu bermain. Setan itu pintar. Setan itu anak muridnya iblis. Iblis tuh peguruannya malaikat. Pintar kada? Berapa ratus tahun inya menasehati malaikat Jibril. Menasehati para malaikat. Pintar. Tapahwa lawan kita, bah kau kita. Dapatnya syaitan. Sapupuan. Biasa sapupuan. Mahram lah sapupu. Ada. Sapupu sekali aja kada mahram, apalagi sapupu 3 kali. Kada mahram. Apalagi sapupu bini kawan. Jauh lalu. Ada kaitannya. Sapupu sekali. Bapak dah sapupu. Inya perjalanan jawan sapupunya. Siapa yang menjamin inya selamat? Siapa yang menjamin? Inya lawan sapupu tuh kada mahram. Bila inya berkontak itu ada rasa tersendiri. Bahaya pian. Pas inya bejabai ada kontak itu. Hati-hati. Sapupunya juga jangan membawa. Pastikah usia sapupu nama hantom. Nah makanya hati-hati. Hati-hati benar. Sama nih kita kada sadar aja siapa? Bini paman. Bini paman tuh mahram kita lah. Lain. Yang berhubungan keluarga dengan kita itu paman kita. Dan sanak abah atau dan sanak umah. Bini sidin bang. Lain mahram kita. Acil memang acil kita menyambat tapi lain mahram kita. Mun mati paman, bolehlah kita ngawini bekas bini paman. Boleh. Bah acil bungas benar be mangawini acil pada orang. Sayangnya acil kawin non orang be anak-anakan mangawini. Nah, boleh kan kada mahram. Kada mahram. Dan di sini orang banyak tertipu biasanya. Banyak tertipu. Bawa pangtoh ja acil mo ya. Jar nyempaman nih. Bah pas dibawanya harau anak-anakan naik syahwat membawa acil tadi. Gara-garanya iya si acil juga kabelujuran si paman lemah syahwat. Ada tak pakai lagi acil harawan anak-anakan berjadian. Syaitan tuh pintar ya. Kayaknya hati-hati benar. Hati-hati benar itu. Dah kembali ke pembahasan. Kisah orang kada anak tadi. An layau tak kasih itu. Diikhtiari sudah misalnya tetap aja kada mau beranak ya sudah nasib lah. Nasib dasar takdir pian nang kada kau anak. Ya sudah pas meninggal nang kada anak ini siapa nanti harap? Anak kandung kada ada. Nah secara otomatis pahalanya jalan terus. Kada ada. Maka kada lain yang diharapkan adalah doa daripada kita semua. Kalau warganya mengirimi bakurinah, kita kaum muslimin mendoakan supaya sampai ke sidin. Ujar Imam Syafi'i, mengirimi orang mati itu harus diperjelas. Apabila kita berhadapan dengan kuburnya, dibahadap langsung, kita ziarah ke kubur sidin, itu biar kada pakai doa langsung sampai. Ngertilah. Misal kita baca Yasin, tuntung baca Yasin boleh kayak lagi berdoa kada, dibacakan doa arwah kada, itu sudah sampai. Beda dengan kita jauh dari makom sidin. Misalnya kayak di sini, kita mahawal aja di sini. Maka untuk tersampainya pahala bacaan yang kita baca tadi, maka harus jelas menyebutkan nama yang dituju. Nih Hajah Faridah binti siapa? Nih Fulan bin Fulan, Fulanah binti Fulan. Harus jelas. Itu jari Imam Syafi'i. Nah makanya kita kan biasanya bila bahawal tuh ngarannya kita unjuk supaya jelas. Tulisannya bagus-bagus supaya tukang baca doa nyaman baca. Tulisan kayak tadung karena buboh, tulisan yang kayak nang bubuhannya di apotek tuh kada mengerti orang. Itu bahasa tulisan rahasia gitu. Namun nang kahaulan ini jelas-jelas saja menulis supaya ngarannya orang kada salah baca. Amunnya sapaleh nang kada mengerti diunjuki kada juga ngarannya ya sudah ada paksa ada. Khususan li jami'i arwahi man qasada sahibul bait. Paksa ada. Kayak itu. Untuk arwah-arwah yang meniatkannya oleh na ampun rumah. Antahu ya Allah Ta'ala sudah anta alamu ya Rabbana bi asma'ihim. Pasai gitu. Nah pengunang bahawal kada mengerti. Orang tuh bila tahu pada baca bahawal ngaran jelas-jelas ditulisakan. Dinto. Ngerti kada? Ngerti taruh sidin nih.
Masya Allah. Pokoknya bila sidin ini mengerti berarti pian mengerti itu juga. Masa anu sidin mengerti pian kada. Ya Allah ya Rabbana. Nah, jadi alhamdulillah hari ini kita terkumpulan di sini dan ini salah satu bentuk kita menyaksikan bahwa anak almarhumah melakukan kebaktiannya kepada kuitannya setelah meninggal dunia. Dan ini insya Allah akan dibalas oleh Allah. Ketika sidin kaina meninggal dunia suatu saat, anak-anaknya pasti mengingat lawan sidin. Ini berkah daripada bakti kepada orang tua. Cerita terakhir, berkah kebaktian kepada orang tua itu pian, berapa banyak orang-orang yang jadi wali berkat bakti dengan orang tua. Contohnya siapa? Al-Arif Billah Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas, Condet, Jakarta. Habib Umar bin Hud Al-Attas itu kawan Habib Soleh Tanggul, sama-sama dari Hadramaut. Kebaktian beliau kepada mamanya sampai diberi gelar gayung atau kendi berjalan. Kenapa disebut kendi berjalan? Setiap hari beliau mencariakan banyu ke atas gunung, gasan mamanya, gasan wudhu mamanya, gasan mandi mamanya, dibawa sidin pakai balanai. Bahasa kami di Kalawatu balanai, model tajau halus, tapi kelihatannya dari jauh taganal tajau pada awak. Lalu disambat orang kampung tajau berjalan. Nah, di orangnya kada kelihatan, gandal nang gayung yang dibawa pada awak. Saking baktinya lawan kuitannya. Berkah kebaktiannya itu pian, Allah berikan Habib Umar bin Hud Al-Attas itu doanya mustajab. Apa aja dipinta sidin kada suah kada kabul. Apa aja sidin berdoa pasti kabul. Berkat kebaktiannya kepada mamanya. Suatu saat ada orang dari Jakarta membawa banyu sebotol. Ya Habib, ini banyu gasan orang garing. Ditiup sidin kada, didoakan kada. Jar sidin bawa bulik banyu to. Kinu makan kanang garing tadi. Ditiup kada, didoakan kada. Bawa bulik percaya aja lan pandir Habib ini sudah. Minum makan lawan nang garing tadi, mbah nginom langsung ampeh garing. Padahal ditiup kada, diapa-apai kada. Kita batuhok meniup banyu kada ampeh-ampeh orang garing. Jauh wan Habib Umar Al-Attas. Banyak karomat sidin pernah disaksikan oleh Habib Hasan bin Ja'far Segaf, Jakarta. Beliau menyaksikan saat itu Habib Umar bin Hud Al-Attas ini kedatangan tamu 2 buah bus. Sebuah bis itu rata-rata isinya 30 orang. Anggap aja rata-rata seperti itu atau selawi kan. 2 buah bis 50. Tahu pian Habib Umar menjamu pakai apa? Menjamunya cuma dengan 1 teko air. 1 teko air kopi. Dibagi gasan orang 60. Masuk akal lah. Berataan 60 tuh menginum sahibak cangkir. Mustahil cukup banyu sateko untuk 60 orang. Tapi babaya sidin nang malingirakan ada taros banyunya kada bahabisan. Datang tamu lingir sidin pulang kada ditetambahi banyu itu ada taros. Itu karomat sidin. Bahkan ada orang yang pernah datang ke rumah sidin batakun angka buntut. Saking bungolnya nusianan datang nih. Sidin ini manimbak buntut aja gawian. Artinya lah nimbak buntut lah. Togel, kupun putih. Nimbak buntut tapi kada mau kana luput tarus. Nih, ini pang judi nih. Judi ini maulah penasaran. Kalahnya bikin penasaran, menangnya bikin ketagihan. Itu judi. Dan pasti orang miskin gara-gara judi sangat banyak. Karena motifnya tadi itu penasaran. Yang kalah nih penasaran, yang menang makin ketagihan. Ujung-ujungnya bangkrut, habis harta benda. Si lalaki ini sekali-kali nimbak buntut kada suah kana. Jarbuhannya kamu hendak kana. Coba datangi Habib Umar. Kan itu orang kasyaf. Pasti sidin tahu berapa 4 angkanya nampak yang keluar malam ini. Apa ada si lalaki ini dengaran dipadahi gitu ban buta nih dateng langsung ke situ. Datang si ban buta gini. Arti ban buta itu kada tahu dimiris pian.
ranjah taros ban buta karena kada belampu. Datang kepada Habib. Assalamualaikum Beb. Salam. Apa aja Sidin? Ulun datang ke sini satu hajat. Apa aja Sidin hajat ikam? Minta nomor togel. Kada pernah aja Habib orang datang ke sini minta nomor togel. Kan pian min ahlil kasyaf. Pian orangnya kasyaf. Pasti pian tahu malam ini 4 angkanya berapa nak keluar. Ulun habiskan duit ulun teman nembak biar puas. Ikam suah lah kan aja Sidin. Kada suah lalu bibe. Aja Sidin. Supaya ikam puas, kubari ikam nomornya. Ditulisakan Habib. 4 angkanya tuh tulisan Sidin. Berapakah angkanya ada tahu juga. Tulisakan Sidin 4 angkanya. Mbah Tuntong nulisakan tuh Habib papasan. Bila kana malam ini duitnya jangan ikam belanjakan. Bila ikam kana 1 rupiah pun ikam jangan menggetuk sebelum ikam bawa ke sini dulu. Jadi bila ikam kana duitnya bawa ke sini semuanya. Siap? Siap Beb. Yang penting kana. Akhirnya dah diberi itu tadi tulak. Wah, sehabis duit di kantong timbakakannya. Wah, angkanya berapa tadi? Misalnya 2636 misalnya angkanya kan. Nah, jangan ditimbak. Luput pian. Jangan ditimbak 2636 tuh plat mobil ulun Bahari. Wah, ini sudah berganti platnya. Bahari lagi plat Jakarta, mobil ulun tuh B2636 TOO. Bahari. Wah, ini kan sudah ulun balik nama DA1441UY. Oh, ini berganti dah. DA kan orang Kalsel. Itu. 1441 itu tahun peresmian majelis oleh Abah Guru Kubah meresmikan tahun 1441 Hijriah. Nah, UY ngaran ulun Ustadz Yanur. Mbak bujuran ulun request itu. Merequest on polisi. Kada bayar juga. Berapa guru jubirnya? Ulun tahu aja ulun. Urang bayarin apa? Tahu. Hendak kayak semalam maulah 3 angka. 3 angka cuman jebuhannya talarangi pian kena baik 4 angka aja kan. Julun asa ada aja. Yang penting ada ciri khas tersendiri gitu nah. 1441 angkanya. Wah ini. Nah nimbak juga kah? Jadi habis duit di kantong timbakakannya ke buntut. Bayar maghrib tak kumpulan. Ya biasanya bahari di gardu tak kumpulan maghrib. Mahadangi pengumuman angka tadi. Bayar maghrib timbul pengumuman pas karena 4 angkanya ampun lalaki tadi. Bakukot kawan. Duitnya betas hari itu. Kada kisah jalan gini ubah. Asalnya jalan Pinaloyo, biasa sudah bawa duit betas, no, jalan Pina Beinggang. Lain, jalan orang berduit kan kada lain. Ada lainnya sedikit. Tapi kan ingat pesan Habib tadi, duit tuh 1 rupiah pun jangan dibelanjakan. Langsung datang ke rumah Habib. Assalamualaikum Beb. Salam. Apa aja Sidin senyum-senyum nih? Kena kah? Iya Beb. Manjur. Angka yang dikasih sampean luar biasa, tembus ke 4 angkanya. Yazidin, mana uangnya? Nih Beb, mau kayakan duit nang gambar Soeharto Bahari itu, diungkayakan banyak setas duitnya. Kedam Yazidin, mahiyau pembantu Yazidin, ambilakan baskom, bingung, datang nek, ya kamu ambil galang gatah, artinya gasan menjerat duit nek. Ini baskom nanti ambil. Senapa Habib lah baskom nih yo. Datang haddam mantarakan baskom. Lorok Yazidin duitnya ke dalam baskom tuh. Dilorok masih ya. Bes duitnya dah. Kacaki Habib duit tadi. Kacaki Sidin. Bila Sidin mengacak, duit tuh berubah jadi darah. Darah segar. Kacak Sidin carurukan darah keluar. Hilang duitnya darah beredan. Kacak Sidin ubah berataan jadi darah sampai sabas koman hibak lawan darah, duitnya ada lagi jadi darah. Beb jar yang kena buntut tadi mana duitnya Beb jar nih Sidin duitnya darah
Kenapa Bib duit bisa berubah jadi darah? Itulah hakikat uang hasil judi. Uang hasil judi itu uang yang memakan uang orang lain secara tidak benar. Orang lain kalah, sangkal hatinya. Waktu menimbak itu, katakanlah itu perumpamannya Ikam makan darah orang lain. Nah, inilah bentuk duit Ikam. Ikam menang, artinya Ikam menghirup darah saudara-saudara Ikam. Inilah Beb jadinya. Iya, ini jadinya. Udah kawal lagi diubah jadi duit Beb. Ada kawal lagi. Sudah jadi darah aja sih Den. Nah inilah sudah. Ulun takutan Beb emang kayak itu. Wah kenapa takutan? Asli ulun jarak kayak ini Mbak Buntut. Jarak bimbing ulun bertobat Beb. Ulun dah hendak lagi dan Mbak Buntut. Jarak sampai ke tahe. Kada hendak lagi di Mbak Buntut. Maka mulai hari itu si pemuda itu tadi tobat, dibimbing oleh Habib Umar bin Hud Al-Attas, kemudian ia pun menjadi khadamnya Habib Umar. Akhirnya jadi orang saleh, jadi orang baik. Awal-awalnya bahari ketujuh nih Mbak Buntut. Itu berkat karomat Habib Umar. Nang pembuntutan nampih jadi pembuntutan. Darah neng katakanlah nang ketujuh nguncang dadu, nang ketujuh nih Mbak Buntut, nang ketujuh main slot. Hati-hati itu tuh duitnya bila pian makan itu berarti sama makan darah. Darah itu apa? Najis. Berarti haram jadinya. Nah, di mana karomat itu bisa didapat oleh Habib Umar? Karena berkat bakti lawan kuitan sidin. Nah, kada sedikit orang bakti lawan kuitan akhirnya jadi wali. Nah, itu tuh kisah penutup. Gen sini gen ulun sampaikan jam 11 sudah. Parut pinagelirikan sudah. Gan sini gen minta ridho minta halal ulun dunia akhirat wan pian barataan mudahan nah hadir barataan panjang umur sehat walafiat diluasakan rezeki nang halal kada lapah mencarinya nang mana tahutang mudahan lakas lunas nang mana belum kawin lakas kawin nang mana belum anak lakas bisi anak nang sudah bisi anak mudahan anaknya barataan paasian salihin salihat bakti lawan kuitan hidup kita beriman meninggal membawa iman kita digolongkan barataan sebagai orang yang bahagia dan selamat dunia sampai akhirat bi barakatin nabi wa bi barakati ahli baitin nabi wa bi barakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak waj'alna wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما تفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم إنا نسألك صحة في تقوى طول عمر في حسن عمل ورزقا واسعا لا تعذبنا عليه اللهم بارك لنا في ذرياتنا ولا تضرهم ووفقنا وإياهم لطاعتك وارزقنا برهم ربنا هب لنا من أزواجنا ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا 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 آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين minta ridho minta halal wal afu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi dengan